Chomna oki pru. Kardom Karbi Anglong, pini alam arjan ke lalo, non kimi alun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Arni Keme Production YouTube channel atum lalo ingta prangpo, alun kanarjan amen ke lalo Chomna Oki Pru. To tangte pini labangso alun kanarjan aputhak ilitum labangso alam arjan pen angton lang-ik lonang. To tangte a video le start ik lonang. Chomna Oki Pru labangso alun kanarjan mate video album along alun cheparjan atum thek longpo. Kachethang klong cheparjan abang pu bangpi atum alangtum men Mirmili Hansepi, Bidya Sing Teron mate Chakra, lapen Rangmukrang Rongphar alangtum aphan labangso alun kanarjan along alun cheparjan rapet ilitum thek-ik longpo. Chomna Oki Pru labangso alunjir ongdung atum aning chingsampik mate arjumepik an labangso alunjir. Labangso alunjir kelun-ik abangphu amen Mindar Phangcho. Alangsi labangso alunjir kelun-iklo. Chomna Oki Pru labangso alun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Arni Keme Production YouTube channel atum lalo ingta prangpo, lasi ilitum full alun kanarjan video ilitum chonghong ding lonang. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang-ik verete nangtum handshake channel user subscribe pinon. Pini alam arjan la-ansi kangtonlo. Ku